Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan muslimin dan muslimat yang berbahagia, yang bagi yang peminat Malaysia, yang na teuh-teuh bak lôn kayu apa mah. Sebab nyoe penjajahan ketiga dari penjajahan indatu geutanyoe dan penjajahan ketiga adalah Malaysia. Penjajahan ketiga Malaysia ni sangat mengpositifkan. Sangat positif. 12 jam, 12 jam pun kerja lah. Pun mai, bak makan dah. Pun kerja. Ikei bak mai kan, bak indatu kan, dah pun kerja lagi. Nyoe, nyoe, bak ma tu kan Malaysia. Meutu ka peugah Malaysia, mangat Malaysia, bak ma kadang yang hormat, oh, kadang yang harap jadah padi. Soalnya mantap. Betul ya? Betul ya? Betul mantap. Jadi, droeneuh pun na ilusi dari droeneuh, Cina kan? Kiban, kiban. Pun na pendapat dari droeneuh, Cina kan? Kan, peugah droeneuh Malaya hana bereh. Tapi, sebenar jih, Malaya bereh. Awai lôn, lôn jak beuet bak pesantren Bak Tumin, Abu Takrum. Nah, sekitar 4 thon lah. Tiba-tiba lôn trôk Malaysia, iman lôn dada. Terasa sedih lah, pun mai Malaysia lah. Apa mai Malaysia? Hai, meunoe, meunoe kan. Jadi sebenar jih masa Malaysia nyan hana salah. Nyang salah kehidupan tanyoe di Malaysia. Karena tanyoe tatem nyang hana gèt. Kan nyan? Kan? Hana, hana 12 jam, 12 jam pun hana gèt, droeneuh nak putôh cucu ulôn, nak putôh ulôn. Hana. Ikei bak makan takurah pingan hana. Takurah aja. Terus keunoe karah gila. Karah pingan. Karah botol gob, tak mom lantai gob. Tapi dia WC, hana ke teman tak tak ada apa ya, kenapa ada, ada. Macam mana? Oh, lagi penjara, man. Penjara, man. Ha? Tanggal 1, dengan tanggal 1, tanggal 1, bulan 1, thon 1 dah. Ha? Kan nyoe dakwa gede. Hai, hana bereh Malaya. Ikei mak klik rumah tapi di wolong. Nabi. Dakwa nya. Hai, daripada pungo. Nyan singoh lôn nyoe, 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 oh, gede. Nyan penduduk di dalam, dalam tadi. Hah? Ayam pun ada, ada yang peng, na peng, na peng, puja, na peng, puja Malaya. Apa mai? Oh, oh, gede, gede. Nyan, nyan, nyan bonding tu. Oh, dah ngobrol dah Malaya. Rupa yang jamu tapi di kampung, rupa ni dengan tu, terkono kajon. Beuna, beuna, bèk, bèk dawa, kan. Beutôi, memang di Malaya nyoe memang makin trend, makin hana gèt, kan. Jadi, kan, seumayang hana, hana peunoh seumayang. Seumayang dalam dua, dalam tiga. Kalau anu pi kalau laén, kalau dua hotel tu seumayang, di kebun. Ya, habis. Ka patéh kèe bak ma keu, ka peugah haji bak denda lé mata ya, tu na nyang peugah ngon dia, ka yak pak ma. Alam jadah. Bèk tiga, bèk tiga anak tu meunan. Astaga. Allah wala ilaha illallah. Oh, kata ni. Lepas dia meunan, ah. Ada ke Malaya, saya Malaya bu, anak apa? Oh, itu. Aku tu nyoe dak, oh, ilong dak, oh, Ron, gimana? Apa? Ah, jangan kau. Kan aku tahu aku dah tu kui puan ni kau. Ike japu ke pada boy. Astagfirullah. Nyak awak inong tu. Nyak awak inong tu. Aduh, awak inong tu kamu menikah, kamu menikah lah, bukan joh. Belum mencari nampak tu. Mana, mana jenuh aja tu. Nawaitu rafa hadasin akbari an jami'in badani, farzu alayya lillahi ta'ala. Lôn teurimong nikah gata deungon jeulamé sigoe mayang sekian, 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 deungon rangka salat sah, sah. Hana wali pih sah, peusah keudroe. Peusah hana wali, peusah, peusah keudroe. Wah, nyoe kahé tu nyoe lagèe nyoe payah dakwa ju. Nyoe undang-undang baru. Undang-undang Pancasila. Perasaan kèe putéh kalau dia na. Ni putéh. Putéh kan? Oi, ma. Memang tajak Malaya, memang. Nak kuda ni kau nak keluar ke? Ha? Nak keluar? Kerai Mister Bond. Kayak macam Minecraft. Dia kasih gua sama teko-teko. Tapi gua makin stres gua mati, makin gila mah. Kalau tak ada gila, aku balik kampung mah tak ada gila. Makin lama aku duduk sini makin gila. Dapat tu aku dah gila. Ah, empat na lagu ni, tak usah lah. Na empat lagu eh. Lagu dia mau ni. Ha? Apa padahal mana jalan kan? Na rezeki benar. Bukan na Malaya. Ha? Itu karena lagu, karena dia akling. Dia akling bagi nyang na IC. Jadi enggak nyoe, goyang. Tidak nyoe, nyoe taman, ha. Ya, pokok mah hai kira mampu. Ya. Nah, nak kata apa? Pita kali. Ya. Mana le pita kali? Aja buka le. Buka. Ya. Alamat sekian, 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 kedudukan Bireuen, Aceh Utara, Sumatera Utara, Baicik Liben ka kosong. Ipasal amplop kira kampung. Ikan hari daya. Wah. Pikir na. 2 buleuen tu ai na, oh, kampung ni bangai. Pikir dia nak lagi kan. Time di hutan terus kampung. Apa nak 25 lagi dah? Ya. Leumo na gula. Apa leumo Lampung rap gula? Lampung. Nyan nak bayar Facebook nyan apa? Fikir balik, orang ni. Kau apa ya, jangan apa. Biasa yang lagi depan yang mana? Itu buyu. Baik itu langsung tu. Ka peugah apa? Ka peugah ada ai Malaysia mangat. Mangat Malaysia na gaji di buleuen 10 juta. Dia punya gaji bere, tapi buat tu. Hai, nasi bujang apa macam? Mana kamu putih? Mangat ha. Iya. Ya, ya, ya. Malaya. Boh manok, boh putéh. Aku yang Malaya. Oh, kena ayo. Alek mah, alek. Apa dia? Apa dia ya? Nyang itu lah aku peugah. Nyang abang apa ya? Ikan aku dia. Ha? Ikan mudah ada peugah abah dia ada Facebook nah. Itu si DL, tahu. Si DL, tahu. Kak dia.